Diphu treasury office tangka alam ki apham along kachidam. Pinpur made Diphu treasury office along ason bill amendment tangka kehang. Paruhum pusi alam klanglo. Jongsi tangka pipe puluti bills anta akam pachodut de det titipu. Arjiding kloi penta la solam klanglo. Sita alam si chithan dunchot ason mandet. Athe tangka kehang lapen tangka ki en pu evidence kavededa jok maduta pu hai hesi. Lang prong ason si mandet lo. Sita nona bangki bangso treasury officers tangka ki en abatai keong ajok nona bangki rod ang no amasi tangka ki deng amohor viral dalo. Bangso putha kes atum bangso amohor evidence pen disya sai hem along damsi complain padamlo. News text report B News 7. Non biotang tonpen RJ tha. Pinpur made Diphu treasury office along ason bill amendment tangka kehang. Paruhum pusi alam klanglo. Jongsi tangka pipe puluti bills anta akam pachodut de det titipu. Arjiding kloi penta la solam klanglo. Sita alam si chithan dunchot ason mandet. Athe tangka kehang lapen tangka ki en pu evidence kavededa jok maduta pu hai hesi lang prong ason si mandet lo. Sita nona bangki bangso treasury officers tangka ki en abatai keong ajok nona bangki rod ang no amasi tangka ki deng amohor viral dalo. Tang te pinya biota lan sing toni koklo domi thak mi kurang thu kardong.